Seni tuli sul internet, televisioon ja lauatelefon tellida mitmelt erinevalt teenusepakkujalt või siis pidid maksma kõrget kuutasu keeruliste ja tarbetult mahukate teenusepakettide eest. Aga Elioni stardipakett on lihtne ja soodne. Surfa kauem internetis, vaata lemmiksaateid digiteevega, helista lauatagant lahkumata, kasutades lauatelefoni. Kõik tuleb sinu koju ühe ainsa juhtmega. Kas peale parima hinnaga interneti, digiteev ja telefoni on veel mõni põhjus, miks peaks Elioni stardipaketti tellima? Muidugi. Telli kohe ja uskumatult soodsa järelmaksuga saad sa ka stardipaketti kasutamiseks vajaliku digiboksi ja ruuteri, mille moodne disain teeb su külalised kadedaks. Lisaks saad kingituseks sujuva kanalivahetusega digiteev kaugjuhtimispuldi, mis on nii õhuke, et kaob isegi diivani patjade vahele. Aga oota, see pole veel kõik. Elioni stardipaketiga saad sa täiesti tasuta ka praktiliste näpunäidetega kasutamisjuhendi mitte ühes, vaid kahes keeles. Stardipakett ise on elegantses Elioni logoga karbis, mis mahub kas või voodi alla. Helista tasuta numbril 165 ja telli kohe. Kuulake, mida Elioni stardipaketist arvatakse. See on küll väga nupukas lahendus. Kõik kolm olulist asja on koos ja seda väga soodsalt. Midagi sellist nagu Elioni stardipakett oleme ammu oodanud. Oi jummel, kui tore! Stardipaketiga saab nüüd kõike korraga teha. Internetist saatekava lugeda, televiisorist Õnne 13 vaadata ja samal ajal ka Meetale helistada. Ja varsti tuleb Eurovisioon ja laulupidu. See on tore! No see kõik kõlab lihtsalt uskumatult! Aga... Kas stardipaketi paigaldamine pole mitte keeruline? Vastu pidi! Kasutades kasutusjuhendit on see lausa lihtne ja kui sa juhtud mõne probleemi otsa komistama, siis aitab sind Elioni tehnik. Nii et stardipaketi tellimiseks on vaja ainult ühte telefonikõnet, vajadusel tuleb paigaldaja koju ning stardipaketi kasutamine on niivõrd lihtne, et igaüks saab sellega suurepäraselt hakkama. Täpselt nii. Kui sa tahad ainult 255 krooni eest internetis surfata, televiisorit vaadata, telefoniga rääkida, siis pane see võileib käest. Ja helista kohe selle reklaamipausi ajal tasuta telefoninumbril 165 ja telli Elioni stardipakett. Soodsaim stardipakett Eestis. See on või sai. Või nii. Nägemiseni. Kõike head.